ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sika tinadutukan akasande ni Kapitan. Wen, Kapitana, ngam kasapulan kayo lata, tanalaing kayo. Ay, rumbeng ada kayo. Tanusyak, asawa naklaang ni Kapitan. Ang bayabayan kayo lata. Agyaman na Kapitana, at dadagiti pamagbagayo, wano singasing yo ang makatulong kanya. Di ka danag, kagawad. Day tamot laeng ti imbagan ni Inteng kanyak. Aramidak amin akabaelak at tumulong kadagiti agkasapulan iti tulong, Kapitana. Ay wen Ang no jay pipirmaan ni Kapitan, pirmaan nanton intun sumangpet. Medyo mabayagandan sa ngamin iti seminar da, Kapitana. Adaman umay kuyuman ken ka akting Kapitan. Anya ka di day jay, marituyang. Jay nga min alahas kaw nga inted pailaang ni apong kaw. Mapukpukaw. Anya, alahas? Nangina ka di day jay nga alahas? Nangina ata kadaanan nga road acting Kapitan. Ada ka di atapam anangala. Amo pa yun. Ngam imay ijay balay mi ni Maria. Jak nakita ngay nala na. Ngam isulaang mati may ijay balay acting Kapitan. Narigat mat no pabasulom adagos. Sa pulong pa'y analaing amare. Sinapol kaw ngam awan mat ijay balay. Ay badaw, si kakaditi nangala iti ikaw-kaw. Inlakom samot nga inggatang iti arak. Anya nga ikaw mo tasasawam. Adaya mo nangina nga ikaw mo. Tamno adda mangala. Tay na silang kan sumilap nga ikaw-kaw. Anya? Sumilang kan sumilap? Kano na buong nga ubot ti baso lang dayjay. Isuakas lang na silang ako nam. Ha? Nangibaghamot kan ka? Apay, nakitam idi inaramid da. Intad dayjay ni apong kaw. Kahit no nadama kong agar-aramid ka no day di apong mo iti peke nga ikaw, ken kwintas. Oho, di ka man. Nalay nga agaramay, ngam tawid na dayjay nga ikaw. Saan na nangina dayjay kung naktumay? Saan nga tanga inted mo kin ni Maria ti ikaw-kaw, Anya? Nambara ko maamang ti peke nga ikaw nga, ken ni Maria. Wanaw, inlakaw, tapno pa ginumaw. Ha? Naglaing ka nga mingkat nga uminaw. Ay, kasyam apaw nito yan ka. Agkakanatan ti malablabid na. Ay, kasyam apo ni badong ko nga artek ken salawasaw. Barikwanan, awan ka di tilaklako ken ka ni badong ko nga ikaw. Ikaw? Sa anak mo't nga gatgatang iti alahas. Ada ka di impalakom nga alahas mo. Ay, mapukpukaw nga minti nagpintas nga alahas kaw maray. Isu atuntunok nunang ilakwan na. Imbaga na ka di nga inlako na. Saan na nga imbaga? Ngam no saan ani Maria tinangala? Nilaki di badong kaw. Kasano nga atapom ni Maria? Isu lang matim may ijay balay iti day di nga aldaw. Nang ikabilam itinasao nga alahas mo. Ijay ayan tidakkel asarmayng maray. Ay, nabayag ka din ni Maria iti unag ti balayaw. Saan mo? Amang ano dinardaras na nga inala Maray, nimat marituyang jay kasibsibot na. Wan Maray, sapsapulan na tinangina kano nga ikaw na. Nangina nga ikaw? Adda ka din nangina nga alahas ni marituyag. Dayta mo ti kunana. Na, agpaiso nga ta, nga adda nangina nga alahas na. Agdwa-dwa ka di akas kanyak, Maray. Ita lang amin anadamag ko, nga adda nangina nga alahas na. Damagag tuman, ni kabadong, no maisarong ditay. Sige, uray siyak. Damagag tumat into nagkita kami. Mayra na kumalumabas ita, tadamagan ta. Ay imbag ta nagsabat ta, pari badong. Mapay ka di Maray, at napagsayatan nga ibagam. Agpaiso ka de, nga adda mapukpukaw anangina nga alahas ni Marituyan. Nakadamagan nyo iti day Maray.
Nimot Marituyang. Ay, unay laki ni Tuyang kan. Ay, saan nyo apat-pat yun ni Tuyang, Maray? Ay, kaya't masawain. Awan ti mapukpukaw nga alahas na. Saan anangina nga alahas, Maray? PK, kunak man langay. Na, ay, tawid na kanumad ka ni Apong na. At mabalin mo ngay patawid ti PK. Saan ka day, Maray? Ay, di ka lamabain. Ibagbagam nga da na po ka wanangin nga alahas mo. Ay, sanak nga agsardeng, aging gaajak masarakan tinangina nga alahas kaw. Saan mo ngay warwaras anangin na ti alahas mo? Tapikay, kunak manayin. Anya apiki asasawam, saan apiki dayjay? Ay, di ka lagbain. Siyak pa ti mabainayin. Apay kumaamabainak, kat siyak tinapukawan. Si kamo ni bain-bain. Day ta pa nang ibagbagam anangin na ti ikaw mo, ti kababain. Irwar mo kitdain ti alahas kaw. Wano saan, inkadamagan ni Mariano inalana. Apay nga atapang manin ni Maria. Isulaang mo tinaisarong dito'y balay. Kanya. Nakadanon kano kan ni Maria. Ti atap ni Marituyang nga iso, ti atapon na anangala, iti ikaw na. Ay, siguradong agreklamo ni Maria no awan ti inala na. Lakit di Sigurado nga agreklamo dayjay. Diyak mamate at akawan ni Maria ni Marituyang. Pag kunaamot adi natakawan. Kat no nasaliwanwan ti biyag ni Maria, ngam ni Marituyang. Sabagay. Kan maysa, awan pa'y mo't nadamag ko at tinakaw ni Maria. Awan ti madi a record na, kunak man laangayn. Ngam ni Marituyang, adda dagiti kalukwan na no dadduma. Agpaiso takunam kagawad. Ay, pilya no dadduma ni Marituyang. Tata, anya jay nadamag ko nga iwarwaras ni Nana Tuyang at tinakaw ko ti ikaw na? Ay, kwa. Saan apod no, tinangag mo, basang? Ay, jak lakit di kayat anin Nana Tuyang ti magdadaal iti reputasyon ko. Saan ko nga itulok tatabadong? Anya ka di ti aramidem ngay, basang? Idarum ko. Agsango kami ije barangay hall. Ay, saan mo nga idarum, basang? Agtungtong kayo langan, kinituyang kaw. Ay, maruwam tikas jay asalawasaw abakit. Ay, basta, mapanak ken ni Kapitan. Ay, saan ka di basang? Umay kalangan iji balay, tagsarita kayaw. Ay, saan ang tata? Amangan no ibaga namanan nga inyawid nak ije balayaw. Idarom na ka kanon ni Maria. Apay nga may nga, inuwaras mo at tinakawan na ka. Tay supay ngagtatakaw tinagdaraw. Siyak ati rumbang ngagdaraw. Anya ti pamanagnag mo at tinakawan na ka? Naguray ka man ba daw? Isakit mon samot ni Maria. Kita mantikin nakiting ti panagpampanunot ma. Tasyak pa'y kidain tinakiting ti panagpampanunot na. Siyak ti biktima ba daw? Ay, saan mo man nga ibagbaga a biktima ka? Kababain! Baliktad tinapasamak. Tinagtakaw tinagdaraw. Saan kat at tinatakawan? Ay, di ka man tuyang. Agsagana ka kiday. Tapaya banda ka, iji barangay hall. Ay, agsango kami kin ni Kapitan no day tatikayat day Maria. Tanaturad ka pa'y. Kasanaw no mapanagnakan adi na inala ti ikaw mo akong kunat. Nagdaruman ni Maria, masapon nga agsangod ako ni Marituyang diti barangay hall. Sa payawan ni Kuharog, iso kumati mapan mangibagakan ni Marituyang. Kapilitan amang ibaunak iti sabali. Nagbayagmot ngamin ni Kwarog. Kunan ang mabiit itinapanan na. Ngam saan mo? Kaslaman adda sinintir na. Saan samot ang nasintir ni Kwarog? Apay ngay nga rod, adi mo't sumangpataon. Sumangpet ano makalagip. Kasanon no saan ang makalagay. Saan ka din na sumangpaut? Maray, agsango kayo mat kan ni Maria ije barangay hall. Nagturad ki di anapan nagreklamaw. Kasyak ti biktima. Talaga ka di a biktima ka, Maray? May sakamag.
Di mo pa tiyan asyak ti biktima. Ay masapol akas saritak met ni Maria. No ngay agpayso ti imbagana, nga awan ka no tinakita, wenno inalala na ijabalayaw. Ipanagnag ka asanak ng ulbaw. May babain day Maria. Na, apay kuma ama ibabain. Pagbabaw yan na ti panangalan na iti kukwak. Basta kukwak! Kukwak! Saan ama balay nga laon ti sa balay? Ay kasanungay, no agpayso adi na inala. May sakamay. Oray awan pay ni Kapitan. Agsasarita tayo man tapno malawlawagan. Adamad jay acting Kapitan Ay katuan no kayat mo apagsasaritaan tayo, nga uray pay awan ni Inteng, mabalin lata. Maray, apay akaslan na pukawan ka. Kagapgapo itay ni Marituyang. Iti imbaga, nga agsangod ka ni Maria, imbaga nakit din nga isakit ko kano ni Maria. Anya nga ti resulta ti panagsangod adwa. Dayta, ti padaanan ta. Natangsate ni Marituyang, ipapilit na ani Maria tinangala iti alahas na. Kunamot ni Maria nga awan ti inala na. Asino nga tangay ti agsasaw iti pudno. Maamuan inton malpas ti panagsasarita da kada Kapitan. Ay, magagaranak pa yun. Noan niya ti resulta ti panagsasangod Saan ka di nga ita, ti ipapan mo iti barangay hall? Umay kakadibat iti barangay hall. Sanay, nasakit nga minti sakak. Marigata na kamag na. Agpambar ka manon. Kunak man no umay ka, ta isakit mo day ti Maria. Apay kung mga isakit ko ako na mate. Kasanaw, kaisuki din ti kasla ayunam. Ibagam adi na pagan ano ti peke nga ikaw. Ha? Pagparangam nga graramanak. Saan mo lang amin napatsyan ti bagbagak kahit? Api kay ti ikaw mau. Ay sumardeng ka man amang ipapilit apeke ti ikaw kaw. Malala makamu ka. No iso ti pamatay. Anya nga rod niya. Ita, tada kayo adwa dito'y barangay hall. Ibagam ti kayat mo nga ibaga, tas ikati nagreklamo, Maria. Ha? Baliktad! Siya kumaati nagreklamo, ta siya tinatakawan. Urayom nga ibagak nga agsao ka, sa kaagsao, Marituyang. Saan ka di asyaktiin mo na anang ibaga anatakawanak, acting Kapitan? Saan ka mo't anagdarom? Iso nga imbagak, asa pulong pa'y analaeng. Saan ka di? Ita, Maria, ibagam man no apay akayat mo nga agsango kayo kani Marituyang. Kuwang amin. Iwarwaras ni Nana Tuyang ngay nalak ti ikaw na. Awan mo't nga rutin nalalak, acting Kapitan. Apay nga atapom nga inala ni Maria ti ikaw mo, Marituyang. Iso lang mati may ije balay may. Nang idulinam ka di, itinasao nga ikaw. Ijay ayan ti sarming adakal. Idi pimanaw ni Maria, isumuton ti pan nakapukaw na. Ay, mabalin ka de, ama pantayo ija balayda? Intayo kita anti kun kunana nang ikabilan na. Mabalin ka di, Marituyang? Agtugaw kayo adwa. Tada kami kada kapitana, kan pare badong, timangkita iti ibagbagam anang ikabilam, Marituyang. Ay, badong, inka isuro ti pangikab-kabilam. Bantayak ni Maria, tama nga no idisuna, sana ibagaan na sarakan na di taunag. Ha? Intayo nga rudon. Kitaan tayo ti ibagbagana anang ikabilan na. Wayne, birukan tayo. Barang masarakan ta ti ikaw ni Tuyang kaw. Ayawan ko na lang arudan. Uray kitaan yaw. Sige nga Rod, pagtitinulungan tayo na birukan. Marituyang, anya daytoy nakaseksek anakitak anapandagan iti nakadisso apanyo. Ha? Ti ikaw kaw? Oh, kita aman nanatoyang? Adamot lagayam dita. Apay nga imbagam nga inalak. Ha?
agmulta ka gapo iti panang padakas mo kanya. Ha? Ay, si kamot, Maria. Di na kumamot pagmultaan. Ay, marwam ka. No saan ang masurot ti ordinansa ang mamulta ti salawasaw ken nalaing agparbo iti sarita, nanatoyang. Ah, Anya ti makunam ita, Marituyang. Pinabasol mo ti tao nga awan basol na. ay pakawanan na ka di, Maria. Saanin ang maulit basang? Sige, pakawanen ka, nana. Nga masapul nga agmulta kalata. Tadakat nga rod ordinansa ti barangay tayo. Makitam ka ti bunga, dinalay nga agata. Pabasulam jay tao, idinto ta kinadusay mo, Mike. Ay, nabain anak nga raw. Saan akong nga agatap no saan ko nakita? Nasaya at Mike, nagbaliw ka, tuyang. Sana nasaya, tinaramid mo. Agatap ka adagaws, nga awan mo pamanagnag mo. Ay, wan nga raw. Ang ikarik ba daw? Saanin? Promise! Ay na toyang. Maditi agatap adagos. No di mo pa'y napanatnakan. Hala si Jay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. May sapay asagot kada kayo, di MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangay.